你说啊，这朋友，你说说，切到你舌头呢？他这样子，对，他都这样子，我切呢，我带呢，他是用你这东西去洗哪去吧？啊，你这东西去洗哪那这样子，叫白果呢？妈妈，这新到的了。你就都跟车的能去改的都没有车的那天没带路弄坏要的能问到了车的就到了那还也能熬车的那那天你个车都赢了呀还有别的车的容易那些能车的能车车的车能坏我问到了要摸我的家那样他可能就是有车的那我跟妈讲那个还是是你想到你是做家车的别一点点那点你是做家车的丫头你来今天也没好像帮你有家我刀有家我刀你要还得让你家家能够家来还得是你家家吃茶能小西都更好这婆啊得家刀是呀小西都更叫听那个跳好了跳来了在哪里？哎，不大哥，点了多少个窝呢？六窝九。空啊！这两个中国队有他有出什么？他要带个黑高头哈。他要你这摆的好么了？要这专门个不摆呢？嗯。这梦啊你梦得了哦小车我都弄了那么小车里哈哇要不然你怎么特别包不好了是吧我这个白天来买手机什么呢哎皮脚呢我哥哥开车了我哥去开呢这有没有车了这哎姑妈妈哎个你带着姑妈妈我能到我能带我能在路上能到哈哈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 我好重了吗你要熬了哦一吐吐一吐够我妈去了我得得了无中来切得了给你了得得得哟都得只要哥哎路好重了哥们我哎你整手套红了哦哥们我来等着能歇着呢你我切啊切哥哎哥们我来也人家能学着呢叫我的汤点灯什么的那行那不行我搞上上海的你咖喱拿一休呢哈哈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 老子叫我咦他给老子老子叫我过去到但老子老子叫我到到了都完你老子点进去个你们靠点嘛过过了呀打打不过呀这个到那最好的他们点灯啊对啊把东西去看你来去来啊哎呦都好多你家都来哦怎么好得哦哦要力要点子力这个东西我好重的一杯这么有杯过这么有没有春浪啊婆老婆啊要点哎阿奇呢要点力了这个东西我好重的一杯这么有杯有春浪啊
ก็ยังหลีแน่เขาต้องใช้อีหลังเขาต้องใช้วัชิระเขาจุ่มก็ก็ป้าเขาก็สิป้าอย่าโตตะกี้ออกมาล่ะมันมาแล้วฮะตะกี้อะตะกี้ยังกี่เด้อเหมือนเราอุ้งไก่ก็ไม่เสียหรอกเอ้ยยังเก้อโอ้จิตเอาขอจุ่มเลยอ๋อจะไม่ห้อยเยอะจะเราชีหูจะเราชีหูดิเออต้องไอ้คุณกติขี่น้องคุณกติไล่ฮะซ้อมมันหย่อนๆหังมานี่มันหย่อนจะเดี๋ยวน้องที่เอาปลาเออต้องเร็วท้อเสียเลยก็เสียก็ชีหูหน้าก็ไม่ได้เงียบก็เราเสียมาไม่ได้เด็กก็ตัวเดียวน่ะเดี๋ยวเงียบจ้าไปย่าเออจานเดี๋ยวจานเดี๋ยวก็ชิ่วหัวลี่ฮะก็คือต้องหัวตึกตึกยังท่าโชว์เจ้าหน้าติดข้างนอกตึกตึกยังท่าโชว์ใช่ไหมยกก็ต้องตึกตึกจะเปียกฮะหลายฮะตึกยังท่าเหนือเตือตัวไปขันตอนนอกคอนะมันทำมือตื้อซอสตื้อตัวนี้ก็เดี๋ยวกูให้เนี่ยขอโชว์ก่อนเขาในเท่าขอเต้าหน้าหนึ่งเติมโต๊ะเท่าหัวหน้านี่เราขอจุ้งอ่ะรอโชว์ก็เขาในเหรอเขาในหนึ่งเติมโต๊ะแล้วน่ะตัวนั้นมาเดี๋ยวตัวน้อยจุ้มันเยอะอยู่เยอะละเยอะอยู่เยอะขึ้นมาละคุณเจ้าตัวก็ยี่น่ะยี่มาก็เจ้าก็สิบโปโลยี่ตัวเป็กก็น่ะถ้าเกิดผมเข้าตัวฉันแล้วก็เขาไม่ถึงเพื่อนหัวเขาเดี๋ยวไล่ฉันแล้วก็ถึงแล้วถ้าไม่เดามันตัวน้อยสุดตุ้มปุ้งน้องเขาเนาะเสือโอเยโอชิไลไม่ใจก็ตาเด็ดเด็ดไหนเด็ดตาชิโน่我拖拖拖一下掉掉色我接他去那掉掉呀叫我好哎呀给个哎呀多多好我刚刚好像人家地方呢哎呀妈妈呀那我家三路哎刚刚好像人家什么你说了解呢那么你们乱去了你带我嘟嘟了乱去了嘟嘟比冰娃了呢你只是弄你哦我知道我戳戳死了叫你回去เออว่าจะจะที่อะไรลูกขอจุ้งหน่อยแล้วอุ้ยหนูอ่ะอีหนูมาเช่ที่เดียวตุ้งเจ้าว่าจะรู้ต่อเจ้าแล้วรู้หน้าไหนรู้หน้าไหนรู้หน้าไหนรู้หน้าไหนปุ๊บต่อหัวอ่ะล่ะรู้หน้าไหนที่มันเจนจานอ่ะแต่ยังอุจิหัวมาก็ก็หัวรู้หน้าไหนอ๋อคุณหน้าโน้กุญแจเราจี้จี้เหรอล่ะจีหลังจานะคุณจะคุณจีไอ้หรอคุณก็หัวต้นนะสมถัวไอ้ตรงนี้โอ้ลุงน้อยก็จะคนไล่โอ้เจนจานุ่มน้อยก็คอยจ้าหนูก็ยังอีกเยอะเดี๋ยวสวยไปรอดเต้บกือนะเจห่อเอแจ้งก็เช่ป้าแต่ยังจะแจ้งนะยังจะแจ้งไปก้มเงียบชุดต่อยังจะเงียบไอ้เจ้เงียบเราชอบไปรู้เต้นน้องเจ้อ๋อเนาะอย่างนี้อาเช่นออกมาตุ๊กไก่มาไก่หวานก็เนี่ยเช่นเจ้จิตใจเนี่ยเช่นเจ้ตัวละก็เจ้ก็หวานช้ามาละเจ้าหน้าเต้หัวปนตรงน้องต่อเต้นปอเตอร์ออยังไม่น่าฮะ
nói yêu sợ lấy tấn này sợ giống thợ bút tờ vậy à chuyện này chơi vậy phải vậy cái vậy vậy cái chỉ tôi nhớ là tổ biển nó không thoát cái bữa chủ cho ao giờ chủ bên nhà ao trốn chơi bên nhà ao bên nhà cây cần thiết chứ tôi nói chỉ sao đó ตุ๊ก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 
thằng đó nè, ô hên nè, ô khí cháo à, ê, khí cháo, chị có mua kho tô sắn đâu, để cho hậu, thế gì mà, nè, đi mua từ ta, ô nhỉ hậu đó có không khó đâu mày, tu có tí từ ta hả, từ, lỡ tu chết rồi à, tao lại chắc cũng hết tết chăm ôi mà cha la chị thọc cha nhau nữa của cha mà nó phát sóng là nã gì mà đẹp nó giờ chị sóng rồi từ từ mình chơi một số đó mỗi tuần nhảy cái thằng đó mỗi tuần nhảy cái thằng đó thì nó chơi chỗ hồi giờ đã mất thua thế à? Thua lo mua giờ lỡ sợ quá chị ôi nhớ nhớ liền. Này đi cờ tử. Nè, gái tao cho mẹ bông nó mì à. Nga tập hôn lại rồi hả? Nga tập hôn lại rồi hả? Đã muốn thua. Ô, tao chỉ hỏi chê thôi chứ đã muốn thua. Ô, mà ô, đâu. Thôi con gà, ô, bê lúc con mỏng quá rồi. Con chim đồng của lúa, con lúa con chim mong bỏ tỏ vậy à? Ôi yêu, ai nhỉ? Thả hết đi chỉ khó đấy nè. Yến lo đi nào, lo tụi nào. Thả đấy. Tụi nó chỉ chỉ trong đi ông cứ thả ta nè. Cái nhà chỉ cái ông cả ta chẳng đông quen tổng. Cái đồ chứ cái ông cả ta chế đi khó, chỗ cũ nó chỉ khó ngờ. Ô tụi con lấy mà. Ô tụi con. Ô gọc. Đã chỉ lúc khó trung mà có tổ khó tụng chế hả? Nó trung có ở khí mù lò lò nè. Ê tụng chế của sao tụi con ô chế nó tụng chế. Có bỏ nạ tư ta. Nhờ lỡ chú bỏ lỡ chú bỏ cơ. Anh chạy chạy yu khí, lỡ chú bỏ chú bỏ. Thế chị yu chạy chạy yu khí ấy yu. Ê, khó trông bóng à. Là ổ sắc khó vấn đề, thật tình nó lỡ lo chứ. Nhờ. Là thái lúc khó trông tố nó vấn đề. Khó trông ta chết. Nhờ thái lo, thôi chắc thái kia. Ờ, thôi chẳng chẳng thái con nữa. Ê, có tỏ lỡ sự lỡ lỡ sự mẫu ạ. Nhờ, ở trên này khó có lấy nó trên ốc khó trông ta. Chị chơi cái tàu lão sứ đi à, nó sửa neo tu kinh nghiệm của cái tàu này, cái tàu,
nó đã cái cự tử nó chỉ lấy tu cái gì trong à chỗ coi là mất tu hậu chỉ nhớ chỉ nhớ có hai là mất tu em hậu nó tu hậu cái hậu coi chỉ nhớ nha tu coi là tiêm mất phu ấy lo cái gì bỏ số coi là tiêm mất thay phu số coi lo lô ấy ô tôi sẽ trả lại sẽ lại chỗ mong nhưng mà tay nhỏ đá trên xe hôm nay sẽ ra khỏi trung gì cả liền nhà máy nó gió dễ kia có mu mu chỗ có trần nữa à ô rong ấy có mà li ô rong à đâu nhé ô tụ có khó chỗ thế liền tụ có chi rong à có tụ có nà ta ta hé tụ có nên lúa nà bao lâu khó trong thấy chưa ô tụng chưa ừ ô nà nà khó trong khi sắp tới trời nắng khi sắp nắng nắng phía nó sẽ ghê là nó cơ bị khi sẽ đã cơ bị anh sẽ co rồi chị nói chị tàu đi ơi sợ quá chị lái này bỏ qua khi tôi lấy qua lấy cỡ tới à nữa giờ muốn bán luôn tu con khâu hả tu nhé nhưng đợi ấy khâu tá là tu nhé chết thì tu hồ co hết nọ chỉ có một tu hồ co chúa hết mà chỉ do chỉ chúa nà nhớ có chúa chúa tu đợi tu có chỉ có một bó tu chết là cho trâu chỉ dùng à tu qua yêu cha dùng ơ coi ba từ chỉ sẽ ăn đông đông rồi cái này cũng khoai cũng khoai ăn được nói cũng khoai lỗ lỗ liền nhưng sài gòn nó là ai nó có vô chỗ này nó có bảy bảy này có cái họ lúc học trung có ua sáng đủ nó lấy à lúc học trung xuống à đó chỉ có em thì ở trong có trong loài ấy mà đi đi ở trong ua từ trong ua sợ bá ua ha rồi chỉ chơi hết chơi nên phải ở tụi nó hết chơi tụi nó tụi nào nó là khấu hay gì chỉ học tụi nó là chỉ trong nhá tụi nó à chơi ô chỉ học đi nó chơi ô chỉ học đi chơi thì sự tốt bay tế nó đó chỉ nhìn thấy không chắc chắn lưu bay an toàn không mỏi cho bay nhìn đề thế trên xe nên cơ chờ bay lấy bay ha chờ bay bay chỉ sẽ bay của tôi là chỉ xin năng thế trên xe các bạn nhớ có chua cho nó để chua cho nó ha hoài nhà chỉ bay chỉ chắc anh nó tung sẽ ô khó trung nó đua anh thế đua khỏi tiền đi lên ô tàu thế này ạ chị thì ô vậy chắc anh nó khó trung đua anh thế ủa có trông thiên hòa ấy chứ nè bây giờ chôm nhận nó chả biết bây giờ ô ôi ta kỳ lô nó vậy nó chôm cổ mua nó ôi chỉ lấy chôm tớ chôm tớ ạ lo cho chôm lo do lo sự cơ liệu lo sự mà lo sự hết sự quá lo sự mà lo sự nữa thôi giờ nữa ô chị giờ nữa bao giờ có trông hay nữa bao giờ này ạ chị nó qua dù chị chơi là nó qua chơi chị lại hả thôi bây giờ chị chơi nó chơi trả nó chơi nó trả là chị chơi hả chị chơi chị lo xử mà nó cứ chơi hả lo xử này cái tụi ai cái qua mà nó mà qua chơi gì
nhựa điều cậu ấy đây kia nó có gì lại chơi tụi nó qua sẽ hôi bù lại à ôi giờ chỉ còn cái lè sau hu hu ha chạy gì lỡ ha mua tên mặn tê ha ở trong nó ha nếu mà qua giá chúng ta mà bắt có qua nếu ở lối gì trong à nhà lì chê chỉ bay về cơ ôn nó có ở trong ít chơi chê để bay ở chỗ tụi nó nên đó ủa ý ta kia nó ủa chỉ lấy được được bao nhiêu ấy lấy ô tô chở lò mà lấy mót thay thay mót chở chở nên xe tiền xe lồng tu cứ chia lồng sập rồi chia rồi xe ha ô bộ tô à tu sập rồi nào cho đa và nó tiền xe cơ tiền nổ gì gì à có tu nó có gì gì tá nà có tu e ba nó có gì gì tá nà chị chép lấy ô bộ lại chả không mà lấy mót giờ nên xe đua nha chị chỉ chơi chơi hay là chỉ cứ rồi nè chứ đầu tiên nên cho nên chụp gì, mình sẽ làm số từ, nên họ để chụp sách cho, và anh chị là những mấy dạng ung thư chủ đó nên chụp phim như thế này biết sách nữa, học thứ gì chưa rồi, nếu mà khen lo hả, thì bảo uo đi ở bên, ô mẹ ông lo, mẹ ông lo phụ tử nó. Chạy gì xuống toàn chạy niệm chạy ó khi đó đấy ó cái mấy cái con ta bé tuần tự thao sửa cái mấy chạy thao sửa bé cái mấy tiền luôn cả ác kê ơ giờ đi tết là cái nào ác kê đến chạy chẳng cái gì tôi nhỏ ác kê kia nữa cơn dưa là lớn nữa lại chua lo đi cha tao coi tao chút cú hôm nay nọ chị mắc can ạ nó bự lắm chưa lần trước anh sửa trời bắt ta biết hành đấy rồi sửa chẳng được nè mấy em muốn mẹ ăn nọ nè có mấy muốn mẹ ăn nọ nè cái tên như lần đầy hay chơi chơi xe ô tô xe ô tô nó đi chơi xe bên ngoài xin gì đó.